Ngorok suara Tamiya. Piye? Piye suara Tamiya yang ngorok Kita cek dulu. Ngoroknya suara Tamiya ya. Tahu teklen Tamiya? Mobil balap yang pakai baterai itu. Yang yes, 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 yes. Nah, kayak gitulah suara ini. Walah lele. Bisa kau ngorok pakai suara Tamiya? Mimpi apa kau? Mimpi kau Tamiya itu? Punya Tamiya kau 1000, punya lapangan Tamiya 1 hektar panjangnya ya. Minimal kalau ngorok itu jangan pakai suara Tamiya gitu. Gitu kalau ngorok ini. Udah berat kali kau punya Tamiya itu ya sama lapangannya. Udah berat kali. Makanya kau bawa mimpi ini terus.